Lungdamna Lai Siangtho, Luka a lian 13, a neu 1 pan 9 ciang. Tua laitakin ama kiangah mi pawlkhat hong pai uh a, Pilat mangpa in Galilee mi pawlkhatte sisan, amau Pasian biakna sa tawh a helgawpsakna thu Jesu kiangah a ko uh hi. Jesu in amaute kiangah, tua Galilee mite in hih banga a thuak manun a Galilee mipih dangte khempeuh sangin a mawhzaw dingin na ngaihsun uh hiam? Ken kong genin ah, a mawhzaw tuan kei uh hi. Ahi hangin note na kisik kei uh leh note zong na vekun na kisia ding uh hi. Tua tham loin Siloam a tausang in a denluh mi 18te Jerusalem khuapi a tengte khempeuh sangin a mawhzaw hi dingin na ngaihsun uh hiam? Tua bang hi lo hi, ci-in note kiangah kong gen hi. Note khempeuh zong na mawhna uh na kisik kik kei uh leh tua mah bangin na kisia khin ding uh hi, a ci hi. Tua khit ciangin Jesu in amaute kiangah hih gentehna gen a, mi khat in a lenggah huan sunga kisuan theikung khat a nei hi. Amah in a gah zong dingin a pai hangin bangmah mu lo hi. Tua ahih ciangin amah in huan nasempa kiangah, en in, kum thum tua theikung gah zong dingin kong paipai hangin a gah khat beek mu lo ka hih manin tua theikung na phuk in, bang hangin leihoih mawk beisak ding na hi hiam, a ci hi. Huan nasempa in, Topa aw, tukum hih ci koih phot in, keimah in a phungkim kot to vungin eklei ka sung ding hi. Kum kik ciangin ka hong gah ding hi. A gah kei leh tua ciangin phuk in, ci-in a dawng hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.